Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Енре 39 ҫулхи хӗрарӑм ҫухалнӑ. Ку хыпара интернет уҫлӑхӗнче ҫивӗччӗн сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кунсенче унӑн виллине тупнӑ. Халӗ преступлени тума пултарнӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, июлӗн 19-мӗшӗнче 39 ҫулхи хӗрарӑм ывӑлне курма ача лагерьне хӑйӗн Kia Rio машинипе кайнӑ. Унпа пӗрле пӗр арҫын пынӑ пулнӑ. Хӗрарӑм ҫак арҫынпа интернет тӑрӑхӗнче паллашнӑ. Лагерьтен тухса кайнӑ хыҫҫӑн хӗрарӑм телефон трубкине тытма пӑрахнӑ. Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем пӗрле тӗплӗн ӗҫлесе хӗрарӑм ҫухалнӑ ҫӗре виҫӗ арҫынпа пӗр хӗрарӑм хутшӑнма пултарнине пӗлнӗ. Вӗсенчен пӗр 29 ҫулхи арҫын Тутар Республикинче тупӑннӑ, ыттисем Пермь крайӗнче. Халь ҫине вӗсене пурне те тытса чарнӑ. Ҫухалнӑ хӗрарӑмӑн машинине вара Киров облаҫӗн Советск хулинче пасарта тупнӑ. Темиҫе кун хушшинче ҫак машина виҫӗ хут сутса яма ӗлкӗрнӗ. Тытса чарнӑ ҫынсем допрос тунӑ хыҫҫӑн хӗрарӑма вӗлернӗ пирки паллӑ пулнӑ.